Chào đi. Chào lúc máy quay không có. Buatc mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv norm video naaiv yie oix gorngv taux bun mbuo mienh muoz yietc, mbuo Iu-Mienh nyei yietc nyungc lai. Yie mbuo ih hnoi yie mbuo zoux naaiv, mbuo Iu-Mienh an longc nongc naaiv deix ndie dorh daaih wuonh ndie torng hopv wuov. Naaiv a'cangv zinh ndaangc a'cangv yie nzaaux ndie wuov yie jangx maiv zuqc bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv ceng naaiv se yie mbuo wuonh lorz wuov, haaix nyungc ga'naaiv yie dangh jangx maiv zuqc oc. Wuonh ndau wuov dungz nyiuv. Naaiv a'cangv yie zorqv mv deix ndie cuotv daaih. Naaiv maaih deix ndie zaqv naaiv. A'cangv naaiv zinh ndaangc jangx maiv zuqc bun mbuo mienh muoz mangc. Mv deix se haaix nyungc oc? Mv deix se ndie-zou oc. Mv deix se ndie-zou da'nziaamv. Yiem haav domh giemx gaeqv daaih wuov naaiv a'cangv za'jangx dorh bieqc ndau wuov jangx maiv zuqc bun mbuo mienh muoz mangc. Jangx maiv zuqc bun ziux bun mbuo mienh muoz. Deix naaic se mbuo yaac nyanc duqv benx, nyanc duqv deix nyei. Gorngv se yie mbuo zorqv cuotv mingh, zorqv cuotv naaic mingh yie mbuo nongc wuom hnangv. Mbuo buov wuom cuotv daaih se naaiv, bun mbuo mienh muoz mangc daaih oc. Naaiv ceng se ndie-torng lorqc. Ndie-torng wuonh orv mbungv hnangv nor deix. Yie mbuo Iu-Mienh naaiv, mv deix se maaih ziex nyungc. Caux zengv mv deix se dongh naaiv ceng naaiv se nongc ndau wuov ndie-zou da'nziaamv nyei wuom. Yiem naaic dongh naaiv yie gorngv a'cangv ziux daaih dongh deix lorqc. Deix ndie-zou da'nziaamv naaiv se gan zeiv nor mbuo nyanc duqv banh nyei. Gorngv yie mbuo maiv nyanc deix aqv. Aengx caux zengv naaiv dongh deix jiex orv miev naaiv nyei hnoi yie ziux bun mbuo mienh muoz mangc wuov orqc. Mv deix naaiv, mv deix se jiex orv miev lorqc. Aengx caux mv deix naaiv orqc, mv deix se gauh lì sơn. Mbuo mienh muoz mbuo mangc zungv naaiv deix se kuv haic nyei. Mv deix se ndie wuov naaiv gaeqv duqv nda'gox. Naaiv lorqc. Mv deix i nyungc, diuh gauh lì sơn, diuh jiex orv miev. Naaiv bun mbuo mienh muoz mangc ov, mangc mv benx aqv naaiv. Naaiv ninh cuotv naaiv biangh daaih naaiv oc. Diuh ndie naaiv se zuangx daaih. Zuangx daaih lorqc diuh aqv. Diuh jiex orv miev naaiv nyei hnoi yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc wuov orqc naaiv. Gorngv jiex orv miev mbuo zorpc maaih jiex orv nor ninh kuv haic nor wuov ni. Yietc jangx dongh diuh lorqc. Yietc jangx dongh diuh naaiv gaeqv duqv yietc cie, gaeqv duqv yietc cie naaiv caux yietc cie mv deix. Dangh caux yietc bunh nor wuov. Daaih wuonh mv deix naaiv. Ov, cuotv mingh. Naaiv, dangh yie mborqv maah, yie ziux jangx nor video se yie mborqv maah orqc. Duqv nyei. Laengz zingh. Mv deix naaiv se gan zengv nziaaux diqv dien mbuo, gorngv diqv dien yie mbuo yiem naaiv yie mbuo fungc nor nyanc orqc. Maaih deix mienh muoz yaac mv hiuv duqv. Hnangv ndau wuov ganh ziex zeih nor ninh mbuo guei ndau oix nyanc daic mv deix ga'naaiv lorqc. Dongh mv deix ndie. Ninh mbuo se la'sic oix dongh mv deix ndie dongh naaiv ceng mbuo zoux ndie-torng se ninh mbuo se oix nzengc aqv. Naaiv se mbuo maaih nzauv maaih wuov ndau wuov ga'naaiv gaam. Mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux mingh jingx. Ninh caux zunv mbuo nyei hueix jiu, mbuo hueix jiu oc, mbuo Iu-Mienh mbuo heuc zoux hueix jiu nor wuov. Mbuo zorqv zoux muonc daaih, mborqv muonc daaih se mbuo nyanc hitv mbuo an zengv, ndaamv an zengv se ninh kuv daaih zorpc zunv sung. Zorpc zunv sung zorpc deix ga'naaiv ndaang nor, dongh naaiv yietc caeng deix lorqc yie kaav. Naaiv oc. Naaiv lorqc. Naaiv an zengv naaiv oc. An zengv naaiv dangh zuqc daaih nyei ziux bun mbuo mienh muoz. Mv deix se dorh daaih mbiev mbuo nyei buonv-sin. Gan zengv wuov, dongh wuov deix ndau ndie-zou dapc nziaamv se mbuo se mbiev nyei, mbiev nziaamv oc. Mbiev kaqv. Dongh bun hnoi yie mbuo mingh huaav giemh maaih norm video wuov yie mbuo mingh, mbuo mingh gaeqv duqv camv deix nyei oc. Deix se haaix dauh hnangv butv baengc naaic, butv hitv baengc mv maaih kaqv naaic, fai yungz guaax naaic, cuotv nziaamv camv naaic, fai zuqc paaix naaic, paaix liuz se ninh cuotv nziaamv camv mv maaih kaqv naaic, nyanc maiv duqv se mbuo se mbiev kaqv. Wuov dauh se mienh sieqv mienh yungz liuz guaax zuqc paaix lorz hlaaix se ninh cuotv nziaamv camv, se ninh piex, se mbuo se dorh daaih mbiev kaqv maah orqc. Naaiv se dongh gorngv naaiv caeng ndie naaiv lorqc. Mbuo mienh muoz, gorngv taux mbuo mienh muoz nyei dorngx, mbuo mienh muoz nyei deic-bung haaix lauh maaih dongh naaic ndie-zou guaix gan zengv nor se ninh gox wuov deix ninh cuotv deix biangh, cuotv deix biouv sic sic nor yiem guaix wuov. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo zieqv duqv nyei, mbuo mienh muoz nyei dorngx maaih nyei nor mbuo gaeqv daaih liouh zengv, daaih liouh zengv deix ga'naaiv nqaai mbuo zungv nyanc duqv banh nyei. Naaiv yie mbuo gaeqv daaih liouh zengv nor guaix ga'naaiv nqaai naaiv. An zengv nor guaix pangh naaiv. Ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc orqc. Naaiv lorqc. Wuov bun mingh zorqv zuqc mborngz nyei nor. Naaiv se ziux diqv dien bun mbuo orqc. Deix se ndie-zou dapc nziaamv naaiv, yiem naaiv lorqc. Naaiv se dongh deix ndie-zou dapc nziaamv naaiv mbuo mingh huaav domh giemh mbuo gaeqv daaih liouh zengv duqv zungv duqv. Liouh zengv haaix zanc mbuo nongc zungv duqv nyei. Cuotv diqv dien, cuotv diqv dien ndau orqc. Hitv se ih hnoi se 5 hlaax 12, 2018. Yie nyanc nyanc naaiv ndau wuov, maaih yietc ndunh mbuoqc i dauh nyei fun wuov. Naaiv oc mbuo mienh muoz mangc, hitv zungv lomh hmuangx aqv, hitv se guv dimh bienx aqv, guv norm ziangh hoc bienx aqv. Naaiv jai zungv nzuonx, naaiv bun mbuo mienh muoz mangc diqv dien orqc. Naaiv oc, dongh mv caeng naaiv se dongh ziaux. Mv caeng se orv lorqc, mv caeng se ndie-torng. Yie zungv haiz coffee, coffee mv liuz cingx yie wuonh wuov yie jangx maiv zuqc zoux bun mbuo, ziux bun mbuo mienh muoz. Qangv kuv wuonh ndie cuotv mingh yie cingx daaih jangx zuqc ziux daaih bun mbuo mienh muoz zungv zaih zaih nor guonv zungv yie nor deix gorngv daaih mbuo mienh muoz zungv hiuv duqv nyei oc. Naaiv norm yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux nzox duan naaiv. Norm se mbuo dorh daaih zouv lai-hnaangx. Deix gan zengv naaiv norm se mbuo saeng-yietv ziepc hmz wuov, Naaiv se mbuo oix zuqc buov zaangh nzengc nyei. Yietc liuz mbuo zungv oix zuqc buov zaangh naaiv se nzengc daaih ceng 15 mbuo oix zuqc zorqv douz-taan, zorqv nziaapv i norm douz-taan faaux guaix mingh buov hung wuov dongh naaiv norm nzox lorqc. Deix haaix zanc maaih ziangh hoc yie zuiz taux mbuo mienh muoz yietc norm video, yie ziux yie mbuo naaiv yietc norm biauv, Iu-Mienh nyei biauv mbuo zaangc mbuo nyei ong-taaix, mbuo zoux haaix nyungc, mbuo maaih haaix nyungc yiem naaiv gu'nyuoz biauv yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv ceng se ndie-torng naaiv zungv aav lamh duqv aqv. Mv gaengh mborqv nzung oc, yie mingh mborqv nzung oc. Mangc daaih naaiv oc. Nzueic haic nyei. Mv deix se cong naaiv, cong naaiv daaih ziux, deix cong se daaih ziux orv ziux maaih nyungc zoux deix bouc nyangc lorh haiz se kuv daic mv deix. Duqv laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Naaiv norm video naaiv yie oix gorngv taux dongh naaiv. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv. Aa, camv deix ndie yie kuv mbuox nyei aqv.